Góðan daginn, heyrið öll alveg, loud and clear. Ég sem sagt, já, ég heiti Anna Heiða Baldursdóttir og hérna, svona eins og ég segi ykkur frá sjálfur mér, þá sem sagt útskrifast ég úr BA í sagfræði árið 2013 og svo nú á dögunum var ég að klára mastersnámi í sagfræði og þar sem sagt heitir meistaraverkefni mitt Eigunar koma svona fyrir. Efnismenning borgfirskra dánarbúa 19. öld. Varðveislu og miðlun hennar á Þjóðminjasafni Íslands. Ég læt hérna... Svona, er þetta betra? Ég mitt bara að reyna að tala í mikrofónin. Já, ekki tölvuna. Já, ég læt ritgerðina ganga, hún hérna einhvers staðar, eða vilja að skluggi hérna. En sem sagt, meistararannsóknin, hún fjallar efnismenningu, varðveislu hennar og miðlun og hvernig þessi þrír þættir skapa eða mynda menningararf. Í því tilliti var reynsluheimur einstakling á Íslandi á 19. öld sérstaklega skoðaður. En hér og eftir ætla ég að fjalla stuttlega hvern og einn kafla fyrir sig í því skyni að kynna fyrir ykkur efni rannsóknarinnar. Sem sagt, rannsóknin sjálf, hún fjallar veraldlegar eigur úr dánarbúum 31 einstaklinga sem bjuggu í uppsveitum Borgarfjarðar á tímabilinu 1831-1900. Og annars vegar hugmyndir fræðimanna hvernig hlutir, bæði efnislegir og óefnislegir, verðum síður á menningararfi. Til að leggja mat á menningararfskildi efnislegra minja voru sérstaklega skoðaðir þeir munir sem varðveittir eru og hafði til sýnis á Þjóðminjasafni Íslands. Og þá ég aðalega mið að sem sagt, munum sem snúa 19. öldinni. Leiðarstef rannsóknarinnar sneri því að tveimur nátengdum sviðum, efnismenningu og menningararfi og var stóra spurningin sú. Hvað átti fólk á 19. öld samkvæmt uppskriftin dánarbúanna og kemur svo að reynslu heimur sem þar birtist heim og saman við það sem varðveitt og miðlað á Þjóðminjasafni Íslands. Á Þjóðminjasafninu að finna eigu fólksins í landinu eða þar dregin upp mynd sem fellur betur að einum hópi en öðrum. Hér því að ræða, að ræða mat á efnislegum veruleika fólks á 19. öld og samanburð á þeim eigum sem koma fyrir í dánarbús uppskriftunum og því sem finna má í munasafni og sýningu Þjóðminjasafnins. Svo ég byrja á fyrsta kaflanum sem hétt Heimildir og fræðilegum fyllum. Þar kortlaði ég heimildir og fræðileg umfjöllun viðfangsefnið ásamt því að staðsetja mig sjálfa innan fræðana. Uppskrifti dánarbúa leit ég fyrst og fremst til umfjöllunar sagfræðingsins Más Jónssonar með þar heimildir, en hann hefur einna mest vakið athygli á gildi og notkunar möguleikum þeirra heimilda. En hvað eru dánarbúsuppskriftir? Það má segja að þetta séu nokkuð nákvæmaskrár sem sýslumenn, hreppstjórar og aðri virðingamenn gerðu yfir þá lausa munið sem látnir einstaklingar létu eftir sig. Þeir eru flesta með sama sniði, það munum skipt í nokkra flokka eins og til dæmis bækur, fatnað, búsköp, verkfæri, búfjörnu og fasteignir. Við sjáum hérna á lærunum, þá sjáum hérna bækur, kvenfatnaðar og rúmfatnaðar. Þannig að byrjunum á upptalningu stórbúsins á Lundum. Allir hlutir eru síðan metnir að verðgildi og verðmæti þeirra allra tekið saman í lokinn á samt skuldum ef þeim var til að dreifa. Það var skylda að skrá niður eigur viðkomandi ef til dæmis þeir skulduðu sveit eða erfingjar þeirra voru ólögráða. Það verður hins vegar að taka því fram að ekki voru öll búmetin og skrárnar yfir eigunar eru ekki alltaf fullkomnar. Því það eru jú dæmum að fólk hafi stungið hlutum undan eða og að virðingamenn voru misítarlegir í skráningu sinni. Helstu hugtök sem voru notuð við greininguna voru borgaraleg menning, efnismenning og neysluhyggja. Leit ég þá til umfjallana bæði erlendra og íslenskra sagfræðinga viðfangsefnið eins og Peter N. Stearns, Hrefnur Robertsdóttir og Guðmund Jónsson. Ályktanir mínar voru þær að neysla hafi aukist á 19. öld, sér í lagi og seinni hluta hennar og ekki hafi aðeins verið að ræða velstæða kaupmenn og embættismenn heldur einnig fátæk heimili í dreifbýli sem þó voru ekki í mikilli nálægð við verslunarstaði. Þau hugtök sem tengdust menningararfinum voru meðal annars hérna sem við sjáum uppi og í þessu verkefni var gengið sem sagt, út frá þeirri hugmynd að menningararfur sé skapandi orðræða sem gefur hlutum ákveðið og nýtt gildi. Þessar hugmyndir hafa bæði eins og til dæmis Laura Jane Smith, fornleifafræðingur og þjóðfræðingur Valdimar T.R. Hafsteinn rætt í sinni umfjöllunum fyrirbærið og
Þau telja að hérna, hugtökin varðveisla og miðlun séu þar í aðal hlutverki við að búa til menningararf. Leið og ykkur er bjarga frá glötun, varðveitt og miðla til komandi kynslóða er næsta víst að menningararfsorðræðan hefur hafist. Valdimar hefur einna best lýst þessu ferli hvað var þar húsbrunan í Reykjavík árið 2008. Þar brann hús við Lækjagötu til kaldra kola sem áður hafði hýst til dæmis nækbúð og kebabstað og skemmtistaðan Pravda. En við brunan í meðal annars beinni útsendingu þá breyttist umræðan húsið, allt í einu var þá orðið að dýrmætu menningararfi sem hafði glatast og nauðsilegt þótti endur þessa bygginguna í sama stíl til að varðveita og miðla verðmætunum sem það hafði orðið í beinni útsendingu. Og þá er það sem sagt hinn eiginlega rannsókn sem var sem sagt úttekt á dánarbúum 31 einstaklinga. Og enn fremur þessum kafla leitaðist ég við að meta samfélagsaðstæður því vissulega sköpuðu þær umhverfið sem fólki lifði í og þar að leiðandi neyslu þeirra. En margir telja 19. öldina tíma mikilla framfara og breytinga í þjóðfélaginu. Þessu er ég ósammála og hallast frekar að þeirri skoðun að þær breytingar sem hér á landi áttu sér stað. Þær gerðust mjög hægt með við annars þar í Evrópu og má þar nefna íhaldssemi bændasamfélagsins sem gott dæmi. Hversdagsleiki fólks snerist að mestu landbúnað, en þó verður að hafa í huga að hugmyndaheimur fólks sjálft sig og umhverfið tók hægum en þó stöðugum breytingum út allt tímabilið. Við skoðun á dánarbúinu sjálfum kom svipað í ljós. Ég skipti dánarbúinum í tvö tímabil. Fyrst og fremst vegna þeir eru svona vinsælu umræða að tala að það verða svo gríðaleg umskipti í neyslu og ofanverðri öldinni. Og það er það sem sagt var sett upp í því skynni. En ástæðan fyrir því að ég byrja frá 1831 er svo að það blátt áfram er ekki varðveitt skjöl frá fyrstu 30 árunum. En á fyrra tímabilinu þar komi fyrir dánarbú 16 einstaklinga og þau voru öll tengd landbúnaði. Verðmæti búa þeirra var annaðhvort undir eða yfir meðalagi en hér í fyrra tímabilinu voru 5 þeirra yfir. Hér erum að ræða 4 vinnuhjú, 2 konur og 10 bændur, bæði ríka og fátæka bændur. Ég notaðist þau grófa skiptingu þeirra sem skráðu niður verðmætin sem sagt virðingamannana og þá komu þessi flokkar fyrir. Það sem sagt bækur, fatnaður og sengufatnaður, búsgögn, hirslur, eldhúsáhöld, aðri gripir, amboð, verkfæri og reiðtygi og laus við fasteignir. Þessa hérna flokka. Á seinni tímabilinu voru 15 einstaklingar, þar af 8 velstæðir, 3 konur, 3 vinnumenn og aðrir verstaðir bændur. Sömu flokka kom einni hér fyrir. Ég ætla ekki að útlista niðurstöðunum öllum flokkunum hér, en það kannski meiri áhuga á hvað við kemur söfnunum. En það sem helst má verða áskynja af eigum fólksins er að efnismenning er statt og stöðugt að aukast og fyrir það fyrsta er munuminn á heimili fólks að fjölga, sérstaklega á seinna tímabilinu, en þá er einnig orðið algengara að virðingamenn noti flokkinn aðri gripir. Mér þykir það að gefa til kynna ákveðna viðurkenningu á þeim munum. En þetta eru svona munir eins og kaffiáhöld, speglar, silfurborðbúnaður, rjómakönnur, ausur og annað slíkt. Borgaraleg áhrif jukust á svæðinu eftir því sem leið á tímabilið. En svo hefur komið á bókunum, þá var þær þess að taldar upp í nánast öllum búum. Og flest eru þau á trúarlegum meiði en á seinna tímaskeiðinu má þá greina fjölgun á veraldlegum titlum. Þá er ekki kannski að meina það sé alveg gífurleg aukning í fjölgun þeirra, heldur dreifast þeir betri yfir öll búin. Það er ekki bara þessi vel stæðu sem eiga veraldlega bækur. Fatnaður karlmanna, hann var oft ekki talin upp og virðist sem virðingamenn hafi fremur haft áhuga á kvenmannsfötum. Það er til dæmis í tilfelli Ólafar Ólafssonar stórbónda Lundum, en þar eru einungis taldar upp 3 kvenmannsbjarir. Ástæðan fyrir þessu liggur jafnvel í því að fatnaður kvenna var oft á tíðum skreyttur með útsaumi, silfri og gullborðum og fleiri sem gat í og jukið
sem jukku verðmæti þeirra. Annað sem sjá má við fatna einstaklingana að sauðalitinir og blár litur eru algengustu litinir og til að mynda aðeins eitt bú á fyrra tímabilinu sem inniheldur fatna með öðrum litum. En þegar við komum að seinna tímabilinu má sjá oftar til dæmis rauðan og gulan. Ástæðanir fyrir þessi geta verið ýmsar, svo sem nákvæmni virðingamanna við lýsingarnar eða bara blátt áfram að smekkur manna breyttist með tímanum. Það sem flest dánabúin eiga sammert og eign og hlutum tengdur landbúnaði og þar standa til dæmis upp úr hrífur, ljáir, meysar og kláar. Og einnig, sem sagt, grunn eignin liggur í landbúnaðarverkfærum og eldhúsgögnum, sem það vorum við að tala aska og keröld, trók og annars slíkt. Fjöldi gæði og magn var oft tengd efnislegum gæðum, þeir sem ríkir voru áttu fleiri og betri tól, en það þó alls ekki algild. Verðstætti bændur gáttu átti hinn ýmsu tæki sem aðrir átti ekki og öfugt, sem sagt, ríkt fólk gat líka átt verri muni. Þá vorum við komin að, sem sagt, varðveislukaflanum. En umfjöllunin hér miðaði að því að kynna varðveisluhugmyndir vestrænna þjóðfélaga, ferli varðveislu og tvö svið hennar innan þjóðminjasafnsins, ásamt því að bera saman efnismenningu dánabúna við það sem fyrir fannst í vestuvör sem stöðsta munasafn þjóðminjasafnsins. Það sem sagt, áður en það fer í Hafnarfjörð. Þegar ég að tala vestrænar varðveisluhugmyndir, þá á ég sem sagt við þá áherslu að allt milli heimins og jarðar skuli að ykkur leiti vera varðveitt. Þjóðfræðingur Valdimar T.R. hefur kallað þetta sjónarhorn minjavarðarins og segir að viðmið hans séu komin út fyrir stofnunar hans og hefur haft áhrif á allt samfélagi í heilsinni. Því séum að ræða ákveðna menningararfsvæðingu þar sem fleiri og fleiri fyrirbæri, bæði efnisleg og óefnisleg, flokkast sem menningararfur. Fornleifafræðingurinn Elizabeth Pye segir varðveislu gegna mikilvægu hlutverki við að hjálpa fólki að skilja fortíðina og hið óþekkta frá liðinni tíð. Með því að gæta þessa gripir sé í ákjósanlegu ástandi í bestu mögulegu aðstæðum sé verið að tryggja framtíðar rannsóknir á viðkomandi grip. Fyrir fræðimenn og aðra varðveislan því nauðsynleg svo hægt sé að skilja viðfangsefni. Þess að hvernig munnurinn virkaði, hvaða gildan hafi fyrir notendur og hverjir notuðu hann. Það má segja að gildi og starfsemi Þjóðminjasafnsins byggi á þessum hugmyndum. En í safnastefnu safnsins frá árinu 2011 segir að mikilvægt björgunarstarf sé unnið í söfnum landsins. Þess að þegar við komum með þessu orðræðu, það mikilvægt að bjarga frá glötun og varðveita og miðla. Þessu starfi og þessari stefnu fylgja ákveðin vandamál. Í fyrsta lagi erum að ræða ofmikla söfnun á ákveðnum tegundum gripa ásamt því að enn fremur geta aðri gleymst. Í öðru lagi er raunin sú að mikill meiri hluti safnkortsins endar í geymslum varðveislu aðila sem hefur þar afleiðingar að aðgengi almennings er heft að sem sagt meiri hluti munana. Til að sporna við þessu hefur Þjóðminjasafnið sett sér ákveðna reglur í söfnunaráherslum sínum ásamt því að leggja mikið upp úr skráningu safnkortsins til að búa til heimildir og auka aðgengi síðar meir. Í þessu verkefni þá ræði ég stuttlega sem sagt tvö svið skráningarinnar sem annars vegar á sér staði vestuvör, svo kvöli grunnskráning og hins vegar svo fullnaðarskráning sem kemur fram á sarpinu, þess að þá heimasíðu hans rafræna gagnabankanum. En þess að svo ég tala aðeins grunnskráninguna, þá voru aðfangabækur Þjóðminjasafnsins og vissulega annarra safna áhugaverð heimild uppbyggju safnkossins, en þar má sjá grunnskráningu muna, þess að mælingar, gefanda, eiganda, aldur og jafnvel sögur að viðkomandi grip. Sumir munir eru betur skráðar en aðrir, en það má rekja til mismunandi áhuga að þess starfsmann sem færi inn í bækunar og breytingar í söfnunaráherslum. Og náttúrulega vissulega líka vitnisku sjálfs gefanda og eiganda. Til dæmis má sjá auknar gjafir til safnsins á gripum tengdum tóbaksneyslu. Í tengslu við sérsýningu Þjóðminjasafnsins þetta er allt sama tóbakið. En það má sjá þess að frá árinu 2011 þá eru oftar gjafir þess að tóbakshorn, sígarettupakkar og þess að sem var ákall frá starfsmönnum að fólk kæmi með þessa gripi fyrir sýninguna sem var sett upp 2012. Hitt svið skráningarinnar eða skráninggripa vil ég meina sér sarpurinn en þá er þess að sömu upplýsingar að finna má í aðfangabókum
ásamt viðbótar upplýsingum, eins og til dæmis sýningatextar, vísun í aðrar heimildir og myndir af mununum. Allar þessar upplýsingar sem á sarpinu getur almenningur flett upp inn á heimasíðu, sem sagt vafrað inn á leitarvélinni. Vefurinn að mínum mati frekar velhefnaður og hefur meðal annars fengið velun frá safnaráði árið 2014. En þar segir meðal annars að ytri vefur sarps bylting í aðgengi almennings og upplýsingum í menningararfinn og skapar tækifæri fyrir alla sem áhuga hafa á safnkosti íslenska safna til að finna upplýsingar, skoða, bera saman og deila. Enn fremur segir vefinn að hann sé mikilvægur til þess að söfnin í landinu sem virkir þáttekendur í upplýsingarsamfélaginu og opna gátt á milli almennings og safna. Undir þetta held ég að flesti geta tekið undir og það gott og blessað. Hins vegar skortir vefinn samhengi hlutana því nú það tilfelli að margir þeirra ekki nóg vel skráðir og ef við flettum upp til dæmis orðinu ask eða aðfanginu þá kom alveg þúsundir niðurstaða en svo misjöfn skráning á öllum þeirra. Sumir jafnvel bara, maður getur bara að segja hvað aðeldarsafn skráði við komandi grip. Þarleðandi oft engin mynd eða frekar upplýsingar gripina. Ég komst því að þeirri niðurstöðu að vefurinn sé ákveði millistig á milli varðvislu og miðlunar. Þess vegna flokka ég hann sem varðvislu fyrirbæri en ekki miðluna fyrirbæri. Frásögn og samhengi hlutan og skortir, en að mínum að þetta slíkt nauðsynlegur hluti af miðlun. Upplifun notenda verður því ekki eins og sýningu, þar sem gripum stillt upp á ákveðin hátt til að skapa samhengi og frásögn. En þetta ekki svo einfalt, eins og við kannski vitið, en ferli varðvislunar flókið og margt sem spilar inn í hvað það sem ratar að lokum inn á þjóðminjasafnið. Söfnunar áherslu breytast, áhugi starfsmannin mismunandi, og síðan það áhrifin utanfrá, hvort sem umræði fræðirannsóknir, áhuga almennings eða stjórnvalda. Og það því ljóst að það ekkit eitt sem ræður hvað varðveitist og hvað ekki. Heldur þetta svona ákveðin umræða sem pólitísk, fræðileg og almenn og hún á sér stað á mörgum sviðum í þjóðfélaginu. En safnstofnunin beitir sér vissulega í krafti sinna sérfræðiþekkingar. Og áhugi manna, hann breytist með tíð og tíma, sem hefur haft þó nokkur áhrif á söfnunar áherslur þjóðminnasafnsins. Og mest lýsandi dæmi að í byrjun starfsemi safnsins rötuðu aðalega inn forn og listgripir til varðveislu. Það var sem sagt aðal áherslun að safna slíkum gripum. Eftir miðbygg 20. aldar, þegar áhugi samfélagsins breyttist, koma fleiri hversdagslegi muni til skoðunar safnsins og í dag má benda að samtímagripir eru einnig hluti af söfnunar áherslum stofnunarinnar. Þetta var til þess að ákveðnar eyður mynduðust í varðveislu safnsins en í heimsókn minni í Vesturvör kom slíkt glöggt í ljós. Þar hitti ég fyrir hana Lilju Árnadóttir, sviðstjóra munasafnsins, sem sýndi mér safnkostinn með dánarbús uppskriftunum í huga. Þá sem sagt skoðum við gripina eftir flokkunum og aðeins þá gripi sem kom á 19. öld. Þar kom til dæmis í ljós að lítið sem ekkert til að hversdagslegum fötum. Örfá og spjarir eru til af karlmönnum og aðalega erum að ræða vel með farnu þjóðbúninga. Ég fyrir hans tilbaka. Þá er þetta sem sagt fatnaður karlmanna á safninu. Hvað þetta tímabil var þar? Þetta á einnig við rúmfatna þar sem helst hafa skreittar ábreiður varðvist vegna handbragðsins. Fólk var kannski líka heldur ekkert að halda upp á gömlu sængunar en það var kannski frekar nýttir hlutinir í kannski gluggatjöldið eða annars slíkt, það er ekki hægt að ætlast til þess að við eins og komum í IKEA-sængina og inn á safnið í dag. Ástæðan fyrir þessum eyðum má rekja til þess hvað ferli sem sagt varðveislu flókið ásamt því að menningararfurinn vissulega lifandi samtímafyrirbæri. Á einum tímapunkti finnst okkur eitthvað stórmerkilegt en á öðrum ekki. Fatnað kvenna var til dæmis mikið í umræðu fram eftir allri 20. öld og reyndar enn. Svo það jafnvel ekki að undra að fólk hafi frekar komið með þjóðbúninga kvenna til varðveislu og þótt kannski vinnubrekkunarnas af ekkert sérstaklega merkilegar. Þetta er þó ekki allt bara einhverjar eyður í Vesturvör, alls ekki, en það má benda á landbúnaðarverkfærin og eldhúsgögnin koma heim og saman við það sem sjáum átt í dánarbúinu. Mm.
og það voru miðlun menningarásins. Umfjöllunaröfni hér var sérst að grunnsýning þjóðminnasafnsins, þjóðveru til, menning og samfélagi í 1200 ár. Þar dró ég meðal annars fram almenna umfjöllun sýninguna og svo síðar sérstaklega 19. öldina og að lokum bara í það saman við það sem fyrirfannst í uppskriftunum. Fornleifafræðingurinn Laura Jane Smith segir að hugtökin varðveisla og miðlun séu mikilvæg þegar menningarars orðaræða gerir hluti af slíkum verðmætum. Notkun gripana og opinberum vettfangi styrki því stöðu þeirra sem menningarás. Það má segja sem sagt, það sem til varðveislu sé ákveðin efniviður í sem sagt, sýningagripin og sýningagripinir alveg sko, fullgildur menningararfur, ef við getum litið á það sem þannig. Innan þessa sviðis safnkostur hluti af stærri heild sem myndar minni okkur fortíðina. Sýnileiki og samhengi gripana innan safnsins gerir þeim því kleift að vera tákmyndi fortíðarinnar og skipað á bekk með menningararf í Íslands. Safnið á því stóra þátt í að skapa menningararf enda varðveitir safnið þann arf og miðlar honum. Grunnsýningu þjóðminjasafnsins segir hún sér framlag til samræðu sem Íslendingar þurfa sífellt að eiga við sjálfan sig. Hún tilraun til að varpa nýju ljósi á fortíð Íslendinga með því að sýna menningararfin sem þjóðminjasafnið varðveitir í samhengi sögunar. Hugmyndin því að sýningin sé lifandi og breytileg eða þar að segja að gestir geti komist að mismunandi niðurstöðu hvernig þjóðin var til. Það var mat mitt og vissulega annara fræðimanna eins og fornleifafræðingsins Kristjáns Mímissonar og sagnfræðingsins Más Jónssonar að ákveðinar yfirvaldsskoðunar gætir í sýningunni. Áþreifanlega virðist fortíðin vera sýnd í sparifötunum þar sem óþægileg umfjöllun látin liggja milli hluta ásamt því að þeir gripir sem sýndir eru henta mjög vel fagufræðilega. Þegar nýjar rannsóknir og álitamál eru ekki dregin fram, er möguleikum til túlkunar gesta fækkað. Spyrja mætti af því hvernig einstaklingur sem er óupplýstur sögulandsins geti metið sannleiksgildi þeirra upplýsingar sem er að finna í sýningunni. Það því talsveit snúið að svara spurningunum hvernig þjóðin var til þegar slíkur ábóta vant. Segja má að einstaklingurinn svara ekki spurningunni sjálfur líkt og sýningin leggur upp með sem sagt samtalinu við gestina, heldur hafi safnið tekið það að sér að svara henni með framsetningu upplýsinga og uppstillingu gripa. Ómeðvitað missa sýningagestir völdin og skilningi sínum það sem fyrir augu ber. Hvað tímabilið sem hér var til skoðunar varðar, má verða var við ákveðna uppstillingu sem meðal annars romantiserar og upphefur sveitirlandsins og sjálfstæðisbaráttuna með Jón Sigurðsson í forystu. Tókstreitan við myndun þéttbýlis til dæmis ekki gerð að umfjöllunarefni. Vesturfaraferðinar sem eru stæðstu þjóðflutningar í sögu landsins eru nokkrar blaðsíður í harðspjalda bók á bak við sessuða stól. Svipuðu þessu hérna á myndinni. Uppstilling gripana og heiti tímabilsins gefur líka til kynna ákveðna túlkun á öldinni. Fyrir það fyrsta nefnist 19. öldin, eða allt svo rýmið sem inniheldur það tímabil, það kallast þjóðin og þéttbýlið. En á því má ráða að tvo afmorkaða hópa sé að ræða. Þjóðin sé sveitin og þéttbýlið hafi verið eitthvað konar klofningur á því sem þjóðlegt var. Uppstilling efnislegar og muna sín það sama. Tveir glerskapar standa hlið við hlið þar sem þverskurður borgarleg heimilis og alþýðulegs er sýnt, svart og hvítt og ekkert þar á milli. En við skoðum dánabúna kemur þó vel í ljós að þessi munur var ekki eins augljós og hér er látið þær í vaka. Eigur borgfirðingana komu að vissuleiti heim og saman við margt sem fyrirfannst á sýningunni eins og landbúnaverkfæri, eldhúsgögn, kjörgripir, rúmfatnaðar og annað. Hins vegar var það notkun þeirra sem varpaði fram ákveðnum skilum eins og baðstofuloftið sem uppstillt og alþýðu heimili með sinni frumstæðu gripi en á meðan þéttbýlið með eigur Jóns Sigurðssonar og munina í glerskápu borgaralegs heimilisins sýndu betri gripi. Eins og myndunum hérna, þetta nú samt gömul mynd sem fengin af vef Jóns Sigurðssonar hérna af umfjöldunum sjálfstæðisbaráttuna. Það aðeins búið að breytast í dag. En hérna uppi þá sem sagt baðstofuloftið svona frumstætt og hérna borgaralegu viðhorfin svona fín og flott með þennan kallskörung í farabröti.
Enn fremur var mikið á þjóðbúningum kvenna og má nefna lykilgripur tímabilsins sem þykir, eða sem lykilgripur er það sem þykir einkennandi fyrir hvert tímabil, er skautbúningur Sigurlaugar í Ási. Óneitanlega spyrja gestir sig að því á hverju hafa karlmenn hafi klæðst þegar svo mikið lagt upp úr klæðnaði kvenna. Hér hefði verið heppilegra að vinna með eyðunar í varðveislunni eins og unnið með skortin á bókum í safnkostinum. En það gert til dæmis með umfjöllun og uppstilling á kvöldlestri og kveðskapi í baðstofuloftinu. Uppstilling á skreyttum ábreiðum og fallega útskornum hislum er enn fremur dæmi um fagurfræðilega uppstillingu þar sem betri munir eru framsettir án alls samhengis. Gripinir á viðkomandi tímabili eru því margir hverjir notaðir í fagurfræðilegum tilgangi sem verður til þess að þið hverstagslega fær ekki sinn sess. Enn fremur er farin svo leið að varpa upp svartkvítri mynd af reynsluheimi tímabilsins með því að notast við yfirvaldsskoðanir í stað hræringa í rannsóknum á sviði til dæmis fornleifafræði eða sagnfræði. Og þá voru niðurstöðunar, en helstu niðurstöðunar voru því á þann veg að efnismenning dánarbúsuppskriftanna gaf til kynna hægfara samfélag sem þó var í stöðugri en hægri þróun yfir það 70 ára skeið sem hér var til álita. Óverulegu munur var á milli tímabilanna en þó var þá helst að ræða fjölgun kjörgripa og dreifingu þeirra á einstaklinga sem bjuggu við ólíkan efnahag. En í grunninn breyttust eigufólksins lítið en finna má sömu landbúnaverkfæri, eldhúsgögn, föt, reiðtygi og fleira. Í varðveislusögu Þjóðminjasafnsins á þeim rúmum 100 árum sem það hefur starfað er ljóst að söfnun áherslur breytast með tíð og tíma. Ferlið til varðveislu er flókið og getur skapað bæði eyður og ofmikla söfnun á ákveðnum munum. Að mestu komu þeir munir sem varðveittir eru í vesturför heim og saman við uppskriftinnar, en skorturinn á klæðnaði, alþýðlegu gripum og borðbúnaði er tilfinnanlegur sem verður eftir vill til þess að ef draga á upp yfirlitsmynd af eigum fólks þá sé hún dæmd til að mistakast. Færa mætti rök fyrir því að þeir gripir sem stiltur upp á sýningum gegni vega meiru hlutverki sem menningararfur heldur en þeir sem lúra í geymslunum. Bæði eru þeir sýnilegri og gangast inn í ákveðna frásögn sem fæst með uppstillingu og upplýsingum. Sú yfirvaldsskoðun sem valin í miðlum grunnsýningarinnar þjóðverður til hampar fremur efnislegum gæðum, velstæðra einstaklingalofti og meðan veruleiki alþýðunar látin liggja milli hluta. Þannig er ákveðni glansmynd af fortíðinni varpa fram þar sem lítið pláss er fyrir vandamál og misfellur. Og þess að svo ég ljúkið þessu á síðustu setningar ritgerðarinnar, þá er virði menningararfsins einskorðast því við lítinn hóp þjóðarinnar og endurspeglar ekki það sem áður var, heldur áhuga samtímans á því sem álitið verið kennileiti Íslendinga.